chu Kangpokpi lhang hi na. A chu Kangpokpi lhang hi na. Eng ti ve, ti ve. Bol ding a go vin. Ni nga sunga chai diu ahi ti chu. Ni nga sung. A bol sung chu ni nga bou hi de hin na. Kino de hitan, gang de hitan, ni nga sunga chai diu hin. Tu chun phone thei thei, phone ve lang chule nam lamkai ho chu na ko diuvin. Jing le thai ni kikah a. Mun dang a ho hung bang bang a hin na. Jing le thai ni kikah a nam lamkai ho hung lhung diuvin. Taona na nei uva Pathen na bel lou uva le, ven gang ding ahi ti chu. Kana sei kha bita kam kha jong thon lou Pathen kahin ka sei fel lou de ti chu. Akitumo uvin, lungkhat lam ta pouvin. Hiti chu patchon niam banga hi, galmi ten atham u hin na ta hi. Hiti chu gangchel a kichai ding na me ti chu Kangpokpi lhang. Ni nga sung bou kisat diu ahi ti chu, kisat ding sung ni nga bou hi de ti chu. Hiti a jou jou hilou ti ja tu chan a tarik, April tarik 26 ma pat a tuni chan a sei khat jong leng nailou hi a na. Kin nang na boi toh nin phone lou ja thu ima tang kan hil kha ha. Hijongle. Chu kithang le kithang chu na he ti hi a. Hi a chu ka naote ho jong bonchan. Kitutu sa taona mana hoi ta lhagao lama lungmon na nei diuvin seipeh in lang. Ta jong hi, hilang thinglhang a Aikiru langa pat a hi mi ho jong hilanga hung lhai lhai va chu. Tu jan nang chu gari khat hung hi a na. Ahilou le, iam ati le. Ipi ham, i citizen khel di kipol le, chapang ho chu midang hesah da uvin lang. Joli te ucha ho jong chu hung doh le kati ta chu. Tu jan chun kiheto le gari khat hung hi a Bolero khat hung apeh a. Ta hi Kangpokpi lhang ta jing le thai ni nam sepai ho ko hi a. Gang de he ti chu Sugnu lang sanga gimnei de he ti chu. Sugnu gam kibol sanga gimnei si Saparmeina chai u le. Kangpokpi chai u le, agal u he ngah diu ahitai ti chu. Ti chu lunggel u hitan Meitei ho tuni chun meeting anei uvin phai a. Akihounau ahin ti chu amahon achuk mu ti chu ahi e ti chu. Tuni lha chu. Thu kiphung chun ta hi. Ka Pu Jalman hi a, Doctor Hegin hi a, Evangelist ho Pastor ho ta ka kisuhto uva Kangpokpi langa mi jouse ka phone u ta chu. Sugnu langa kana phone u le na tahsan hi uva, ko Puru pa thusei. Chinkholam thusei ati uva, ta kisih uva, kichai chai a, ni cha hung kikai uva, kana talou pi chu. Achan tau chu. Kihoidona ding nikho jong ape, gam huhdona ding nikho jong ape. Ka phone u le, kipi sei ve, ha sei hin iti uva, phone i tha khum uva. Ahilou le. Chinkholam in asei ko Puru pa thusei tahsan lou de ti uva tung ka jong ex-MLA khat hung a hung kap ma ngaidam hung kithum chu. Ka bol khel tai. Kana tahsan lou he ti uva kon uva na. Tai Kangpokpi lhang chai ding a sei ta chu. Ni nga bou se kisat diu he ti chu, ni nga pang diu. Hiti chu ta hi china ding a chun na mitlhi u ka dei in. Na nam sepai ho hung a, maicham theng hung ve a. Akihou cham uva. Kichamna nei uva Pakai koma bel uva le vang, Pathen keiman ka panpi ding ka huhdoh thei na, khuti lou le chance um poi ti. Uvin e ati. Ta chu hi thei thei, sei thei thei na sei uva. Lunthang ho loi na. Chule nam sepai ho koi koi hung thei thei nan sol diu ta chu. That, boyfriend that no, chu chu, ka record hi chu, khonung til le, akini seipi poi ati uva, nang jong i kihouna chu thei in lang na. Nam lang pai le ho koi koi ma hung thei thei chu hin seipi uvin lang. Kei i dem u jong le Pathen lhagao hi dem thei hilou, ajou hilou hi a na. Tuni chana tarik 3 a pat a, tarik 26 ma pat a Pathen lhagao theng kiphung hi kichol nailou. Hichu nangho jong na kichih thei na diu a kan sei tin, Mahara di hom le chin hoi te ucha hong chu.